Pronunciación de la letra C. La C tiene dos sonidos. El primero es un sonido de S, cuando está precedida de la letra E y de la letra I. Ejemplo, C, sí. C, cebolla, cepillo, cerebro, cerezas. Sí, circo, cigüeña, cine, cisne. El segundo sonido es un sonido de K cuando está precedida por la letra A, O y U. Veamos. K, Ko y Q. Ejemplo, K, café, casa, cama, carro. Co, coco, conejo, corazón, copa. Cu, cubo, cuna, culebra, cuchara. Repasemos los sonidos de la letra C. K, C, sí, Ko, Ku.